Pamiarsa, malarapan nincapnyane pangupaya nampenin lelu berbasis sumber olih pemerintah daerah, sawatara desa ring Buleleng sampun ngawit ngelola luu pareragan. Samian soroh luu kawrati becik rumasuk luu plastik. Utsaha nampenin pikobet luu plastik berbasis sumber sampun kalimbakang ring Desa Bakti Seraga, Kecamatan Buleleng, daweg warsa 2017. Samian baga, inggihan prajuru desa wiadin kramane, dahat ngresepang tur uning ring mabuatnyane milah luu saking paumahan. Manut Sekretaris BUMDes Desa Bakti Seraga, sane sapisanan Direktur Bank Sampah Desa Yuda Pratama, samian soroh luu kapah dados sawatara pos, inggih punika soroh organik, plastik, residu, miwah sisan ajengan. Jadi, ketika masyarakat memilah yang tadi, plastik, residu, dan organik, bank sampah hadir untuk menjawab bahwa plastik itu sudah diambil oleh bank sampah. Residu sudah diambil oleh, apa namanya, tim pengangkut yang akan dibawa ke Bengkale, dan organik sendiri dibawa ke TPS 3R sebagai bahan untuk pupuk kompos. Jadi, masyarakat tidak ragu lagi bahwa sampah yang mereka pilah itu memang sudah terpilah dan sampai di titik hilirnya. Pamekas ring kawentenan luu plastik sane kapolihang saking krama pacang kapupulang ring gudang tur kalimbakang majeng pangepul utawi pihak ketiga. Asil adolan luu plastik inucap matabung ring BUMDes raris pacang kawewehin utawi kalimbakang majeng krama sane madue tabungan ring bank sampah. Krama Desa Bakti Seraga kadadosang jagi nabung pareragan utawi kaicen majeng krama sane lianan. Paiketan dane ngwedarang, ring galah pungkuran pacang nincapang pangweruhan majeng krama ring sajeroning milah luunyane pareragan, yening luu plastik prasida kapilah becik, majanten sida ngasilang jinah. Yasri Yuli, Bali TV.